Kama lah si Ubek ko ah. Tampek ibao no tu. Paga jo kayu mamanjek. Bisa bakala leh. Tapi salang ibo nari. Alah, iyo lah. Samba abih doh makan santa. Pasai ka si Ubek tu nyak tu santa. Dompet ibao no KTP situ terus. Ubek banyak nah ulah ni, so bagi urang puteh ngek tia. Kok Ubek tu ilang, ilang lah. Dompet tu kok no babaliak-baliak. Bini lah mintak balanjo tu. Oi, ah, jam. Oi, lu. Sok, sok. Kama si Ubek, Pak? Awak ka main koleriang lo di tangah sawah tu. Anu kalua surang yang bacaro. Paga, ipanjek, ipaga. Isok ko dapek bali kala tagak situ eh. Yo, banyak ulah aja. Yo lah 2 hari ilang. Ko anu ilang nak baa, tumpik baliak dek. Oh yo, kok ilang-ilang ko, nak ilo urang nan pandai detektif nan tu, Pak. Cubo lah Pak tanyo, Pak. Sia namonyo? Yo, kurang tahu lo namonyo. Pokoknyo lai lo urang subalah kampuang nan tu, ah. Rumah dakek no, Pak. Kalau bajalan, Pak, paliang sajam. Ba, ka situ rencananyo. Yo, kalau jadi si Ubek, encak, iyo lah, Pak. Pai deh. Pai lo. Oh, siko, siko. Pak tunggu si Ubek. A few moments later. Oh, markas saja. Wah, boleh tu, ah. Manang ni kan? Manang ni kan? Ah, kalah ni. Diam. Ah. Tolong lah, main lah. Main, main lah. Lah. Tunggu ting tas. Ah, manang ni, ah, manang ni nah. Tunggu dang ni. Yo. Aduh. Aduh. Ah, oras sedang. Ah, kalah, kalah. Di siko raso lah. Manga juo ko? Iko markas tersembunyi, Pak. Kalian nan kecek eksekutif. Indak itu, detektif. Detektif, Pak. Ah, kaba, Pak. Si Ubek ilang. Sabab lah kurang rumah. Ah. Panjek paga tu. Bisa awak cari nak? Bisa, Pak. Awak ko profesional dari Jerman dulu, Pak. Malah cuik sana, tapi, wah, amun dia. Mangko, Pak, ah. Yo. Duduak situ lu, ah. Lewat, wak tetanyo, wak kan detektif, bisa langsung dapek tu. Kalau mantun, jadi. Lah, kalau mode tu, Pak, ah, ciri-ciri anak Pak si Ubek tu. Si Ubek tu pinggang tu kuruk. Ah. Bibia doer. Ah. Kepalo colak. Ah. Kaki ka tengkak je. Tu. Antah kama main dek tadi leh. Tapaso mancari. Lah ka parak tu, lah ka batang aia tu, ndak tu suruh. Tu baru cegak tu. Cegak dari apo? Kano tiak tu. Ah, gilo. 2 bulan tu lah gaduik tu lah main kalua. Astaga. Barante. Itulah. Cana bali kalah nah, wah. Kalau kabik, nak lapeh. Eh, pitih tu ibao dulu di dompet-dompet tu, ah, nawak leh. Ah. Tu, wak tanyo cek, Pak, eh. Nyo tarakhir mandi di ma, Pak? Patang jajak cik urang di sawah mandi tu. Di sawah. Tu, cek lai. Ah, kolor yang pakai terakhir warna apa? Warna hijau, cabik kue tu. Oh, kalau mode tu, Pak. Yo. Biarlah awak cari, kawan. Yo, kawan, awak cari. Yo. Ah, tanang, Pak, siko deh. Eh. Apalah awak cari, ya, kan? Kalau suruah paja tu, tompek mau. Paja tingga bae lah, tak ado guno tu. Ah. A few inches later. Ah, guno-guno alek ko, co kon sampai antah guno. Eko, eko untuak alek untuak mancaliak masa depan ko. Masa depan aku dan kamu. Oh, tu eko? Hah? Ko? Ko untuak, eko kompas ko di bawah. Oh. Ko baputar model ko nak. Oh, iyo, iyo. Arah kena. Kalau eko? Kawan? Kau eko-eko nak. Eko acok untuak manggali tanah. Ko guno. Kalau eko ko kan? Kacamato transparan. Transparan? Awak kalau mancari cewek di ko. Nampak, eh. Ya, mantap. Ni bon kan? Bon anyia, kawan. Hah? Anyia, eh? Nyo kecek paja tu, anyia paja tu. Arah ka situ mungkin nak. Lah, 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 ka situ, arah ka situ, lah. Aku ka marah ko. Tipan lu. Mau. Mari, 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 siko, siko. Dakek, dakek, mari, ah. Oi, buka aja lo, kawan. Nah, tu, tu gaya detektif tu. Capek, siko, siko, arah. Ni, Bun, kan? Situ, Bun, nak? Ah, tu, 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 sini, situ, situ, lah, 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 lah. Ayo, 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 ayo. Woi, wah, nyo manga paja siko, wah, gilo jago. Ah. Oi, mangang siko ko. Ayang payah mancari. Mangang siko. Nyape dah, pitih, pitih ayang, pitih ayang mah. Hah? Aduh, bagus tu, urang tu. Salagi di rumah deh, guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe.